Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to start a new series that just started like a few days ago. My Marvelous Dream is You. So, I kind of decided to do this series, to react to this series kind of, I don't want to say on a whim, but just like I saw just a few of the releases on YouTube and I suggested, obviously because I watch a lot of GLs. And I was like, oh, it's a new GL series. All right. I haven't even, I feel like I've heard of this one, but only because I looked up the author of the original novel, because I believe they also are the author of another GL that I'm looking forward to. I want to say Reverse for You, maybe? But anyway, I believe I've heard of this novel, but I've not actually like watched any trailers, any teasers, nothing. So I'm going into this raw with the only thing I know about it being the My Drama List one sentence synopsis. I don't know these two actresses. Like, I've never seen them in anything else. I only know that this is a Idol Factory drama. And obviously the last Idol Factory drama I watched was Gap, which obviously I didn't watch for this channel. I watched on my own because it was before I started my channel. But that's all I really know. I mean, I do know, actually I did look up the actresses just to see if I'd seen them in anything else. And I know that they're in another Idol Factory show, The Sign, which actually is on my list of shows to actually check out for my channel. So I will actually be probably rewatching that, you know, later this year, at some point. And I'll see these two. I think they were only in like a few episodes. I don't know if they are playing the same characters though. I don't think they are. I think it's a completely different, you know, set of characters. But just saying. Honestly, I don't really feel like talking about it anymore. I just want to watch the first episode. So we've only got one episode out so far. So, you know, let's dive in. Let's get into it. All right, let's go. Ooh, that's a bit loud. Let's bring it down. Yeah, this is the uncut YouTube version, so. ฉันฝันเห็นใครคนหนึ่งมาตั้งแต่เด็กและคนคนนั้นที่ฉันฝันถึงมาเสมอ So she's been dreaming about her since she was young. Okay. I love the solar panels behind her. ก็คือ Some delays on these subtitles though. เจ้าของรอยยิ้มที่สดใสเพื่อนสาวตัวเล็กน่ารักผู้หญิงที่ทำให้ฉันมีความสุข Not this princess outfit. You think we'll ever get a, you know, a butch female lead in one of these GLs? I'm just saying, we're just constantly getting femme for femme. I would like some diversity. Just saying. That's all I'm saying. เจอความจริง Woo, these subtitles. What are we doing, Idol Factory? Do better? หวานหวาน Okay, her name is One. กาแฟยังไงเนี่ยเมื่อคืนเครียดจนนอนไม่หลับเลยต้องมานอนที่ทำงานไง พี่ตูนครับ ขอคุยเรื่องสคริปต์หน่อยครับ มา ทุกคนจ้า actress อีก 5 นา okay ทีนะสแตนบายเข้ารายการไวๆนะจ๊ะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าคิมเปลี่ยนชุดให้หวานหน่อย Oh. Okay. The girl of her dreams.
I love that she's like, you know, a costume, you มีอะไร know, ก็รีบๆ or เคลียร์กันไหม stylist, เป็นเพื่อน but กัน สนิทกัน and she's decorated her hair with measuring tape. So they've been working together for a while, and they เหวี่ยง not on good terms right now. รายการเนี้ยมันตัดต่อไม่ได้ มันเป็นรายการสด ก็ขึ้นอยู่กับดาราที่รับเชิญมาด้วย หวันจะสงบปากสงบคำเลย ถ้าชีไม่แขวะหวันเป็นงานกรอีก คิมว่าหวันอย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยดีกว่า Ooh. นี่คิมจะหาว่าหวันเป็นอีตัวต้นเรื่องเหรอ Saying all this while she's got her tits out? Like, sure. Berating her with her tits out. Like, why not? So the girl of her dreams, and yet they're on bad terms in real life. Mm. ขอนอนมองเธอให้นานอีกนิด อยากอยู่แบบนี้ใกล้เธอให้นานๆฉันไม่อยาก Yeah, I haven't seen any of these actresses. I don't think. Maybe some of the side characters, actually. I like the song. It's very cute. Of course. So they all grew up together or something? All right. Let's see. Let's see how it goes, y'all. เป็นไงบ้างอะเมื่อกี้โอเคปะอ้าวเจสซี่ห้องแต่งหน้าอยู่นี่นะลูกนะ เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้วรีบมานะ Okay, Jessie is the อ้าว สวัสดีจ้า woman คิ she ม doesn't หัน like. สวัสดีจ้าดาหวัน นี่ เป็นอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะทำไมหน้าเครียดเชียวหรือว่า นี่ คิมบอกดาหวันไปแล้วเหรอ Tell her what? We're just dropped in the middle of this story. We have absolutely no idea what's going on. All แบ right. บนี้เนี่ย หวันก็ว้าวุ่นแย่เลยสิ Immediate rest, I guess. งั้นเดี๋ยวเจสซี่ขอตัวไปแต่งตัวกันนะจ๊ะ เจอกันในสัมภาษณ์นะ Ooh. Mushroom Ministry. All right. เดี๋ยวคิม ที่เจสซี่พูดหมายความว่าอะไร รีบไปเข้าหน้าเซตเถอะหวัน หวัน Ooh. All right. We're going to have a talk about this. I don't know what this is, but we're going to talk about ครั้ it. งที่แล้วก็ทีหนึ่งแล้ว คิมก็รู้ว่าหวันไม่ชอบมันน่ะ คิมก็ยังจะไปช่วยมันอีก แล้วครั้งนี้อะไร มันยังรู้เรื่องคิมก่อนหวันอีกอะคิมมีเรื่องอะไรกันแน่ บอกหวันมาเดี๋ยวนี้ คิมอยากให้หวันสัมภาษณ์ให้จบก่อน กลัวว่าหวันรู้แล้วหวันจะไม่มีสมาธิอะ บอกมาเลยคิม หวันแยกแยะได้ Is she her ex or อย่า something? เพิ่งรู้เลยหวัน การสัมภาษณ์วันนี้มันมีผลต่อความฝันหวันมากเลยนะ ถ้าหวันไม่รักษาภาพลักษณ์ให้ดีอะหวันจะพลาดงานนี้ให้เจสซี่ได้นะ ถ้าคิมไม่บอกอะหวันจะไม่ให้เขาสัมภาษณ์ Ultimatum. เอาให้รายการเขาวุ่นเลย Is she her ex or something? It can't be something วั like นนี้ that. จะเป็นวันสุดท้ายที่คิมทำงานให้หวันนะ She's about to quit. ต่อจากนี้คิมจะไปทำงานให้เจสซี่ Oof. She's getting transferred. คุณน้ำหวาน Oof. คะได้เวลาแล้วค่ะ All
Now, is she getting transferred like by sorry, is this an agency and she is being transferred to another artist, another actress in the agency? Like they both work at the same agency and are, you know, rivals. Like the Semi Idol Factory logo. Nice. คิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย จะตัดสินใจแบบเนี้ย So why is ทุกวัน she นี้ก็ทำงานกับมันยากอยู่แล้ว นี่เพื่อนสนิท กับศัตรูทำงานด้วยกัน okay? ข่าวบันเทิงได้กลายเป็นข่าวอาชญากรรมแม่กูถ้ามันเหวี่ยงกลางรายการทำไงเนี่ย ขอให้หวันตั้งสติได้ก็พอ เราหาทางหนีทีไล่ดีกว่า เผื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้แก้สถานการณ์ได้ทัน เจสซี่นั่งตรงนี้เลย อ้าว พร้อมกันแล้วเนาะ นักแสดงมาพบแล้ว อ่ะ พิธีกรพร้อมนะตมพร้อมนะลูกนะ พร้อมทุกคนมาพี่ตูนเชิญค่ะ เราเข้าห้องคอนโทรลกันเถอะ Sorry, her nose ring turning distracted me so much there. But it was okay. They turned it back in the cut. It's okay. และตอนนี้นะครับผมดมอยู่ She กั looks good. สองนักแส She ดง looks สาว good. ที่กำลังมาแรงที่สุดนะตอนนี้นะครับ ทุกกระแสทุกเพจทุกโพสต์อะครับผมกับหวานดาหวันและเจสซี่กิรติ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องทั้งสองคนนะครับผมน้องอยู่ในช่วงคัดเลือกหนังฮอลลีวูดยินดีกับทั้งสองคนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมืองั้นเอางี้ก่อนละกันพี่ขอถามหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างที่ตัวเอง She's ได้ not gonna be able to เลือก keep her เข้าสู่ cool. สองคนสุด I ท้าย can already tell she's รู้สึก gonna ดี lose ใจ it. มากเลยค่ะ อ่า ดีใจมากๆ เพราะว่าในที่สุดความสามารถของเจสซี่ Why are they เนี่ย rivals? ที่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยไปไกลถึงระดับโลกแล้วอะค่ะ แต่มันมีอีกคำถามหนึ่งที่อาจจะต้องขออนุญาตถามหน่อยนะ คือเขาบอกว่าน้องเจสซี่เนี่ยใช้เส้นแม่ที่เป็นดารา Rude. Deeply rude. เจสซี่ก็แอบน้อยใจนะคะ เพราะว่าถ้าตัวเจสซี่เองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถอะไรเนี่ยก็คงไม่มีผลงานให้ทุกคนได้รับชมกันหรอกค่ะ Nepotism. No, baby, it's probably nepotism สวยมาก is a thing that happens. I'm not saying that you're not ที่ skilled. น้อง I'm just บ้างนะครับ saying ผมเขา it บอกว่า helps. ที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องล่าสุด ก็เพราะว่าบ้านรวย Also, something that can help with getting you jobs. Both of them privileged in different ways. จะ Got ได้ it. เพราะว่าถูก คือการที่หวันเกิดมาเป็นลูกคนรวย มันก็เป็นเรื่องที่หวันเลือกไม่ได้ จริงไหมคะ ก็จริงก็จริง แต่หวันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหวันก็คงต้องยอมรับว่าหวันรวยจริง ๆ ค่ะ เอาเลิศทั้งสวยด้วยรวยด้วยเอาละครับผมบททดสอบสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับการคัดเลือกรอบสุดท้ายที่จะคัดเพียง1 คนเท่านั้น แต่พี่เห็นตะวัน She should have said, pause. She should have said, okay, listen. All she had to do was say, you know what? I can't deny that my family is rich. I can't, you know, change the family I was born into. All I can do is prove, you know, with my own skills that I, you know, deserve to be here, you know, or something like that. She should have said, you know, I'm not going to pretend like that hasn't helped me in my life, but you know, all I can do is, you know, my best and show you whatever, the best side of me. You know, the idol words that you always gotta say. ด้วยว่าถ้าหนูไม่ได้เรื่องเนี้ยหนูจะลาออกเนี่ยจริงเหรอ ก็ต้องจริงสิคะ เพราะว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่จะพิสูจน์ว่าหวันไม่ได้ดังเพราะฟลุก โอ้เลิศก็จริงก็จริงแล้วน้องเจสซี่ล่ะครับผมรู้สึกยังไงที่เนี่ยเป็นเพื่อนกันต้องมาแข่งกัน Are they friends? เจสซี่ไม่ได้มองว่านี่เป็นการแข่งขันเลยนะคะ ในความรู้สึกเจสซี่เนี่ยคือสุดท้ายแล้วใครก็ตามที่ได้ตำแหน่งนี้ไปก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยอยู่ดีอะค่ะ เพราะฉะ Okay. นั้นถ้าสุดท้ายแล้วตำแหน่งนี้เป็นของหวันจริงๆเนี่ย Ooh, don't touch her. เจสซี่ก็จะรู้สึกยินดีกับหวันมากๆเลยค่ะ
Oh, she's good at the game though. แล้วหวันก็คงจะคิดแบบเดียวกันใช่ไหมจ๊ะ ทำไมหน้าจอกับหลังจอไม่เหมือนกันเลยล่ะ นี่ทำอะไรอ่ะ จริงใจหน่อย รู้ไหมว่าทำตัวแบบเนี้ยเขาเรียกว่าตอ She flubbed that whole thing. บอกช่องตัดโฆษณาตัวอื่นเลยนี่เลย เขียนสัมภาษณ์แล้วใช่ปะหลังจากเนี้ยชาหวันอะตกกระป๋องแน่เชื่อดิ Oh, she about to. ทำไมต้องแย่งคิมด้วยไม่อะไรฉันก็แค่ยื่นข้อเสนอดีๆอะคิมเขาก็มาเอง ข้อเสนออะไร ฉันไม่จำเป็นต้องบอกแต่รู้ไว้เลยนะว่าถ้าเธออะไม่มีคิมเป็นสไตลิสต์อะเธอไม่แค่ดาราตกอับเทสแย่หรือสุดท้ายก็ถูกลืมน่าสมเพชว่ะ Oh, she about to beat you up in this fucking. I'm about to strangle her. Is this really happening or is this a dream? This is full on assault though. Oh, why are we doing this? Take the bag off! เจสซี่ใจเย็นๆนะซี่พี่ขอโทษ ไม่ขอโทษมันทำไมพี่ตูน เฮ้ยก็ทำมาแบบเนี้ย หุบปากก่อนหวันนี่อย่าเอาเรื่องกันเลยเนาะมันเสียหายกันทั้งคู่นะ พี่ตูนก็เห็นใช่ปะเห็นนี่ว่าเด็กพี่ตูนทำอะไรเจสซี่อ่ะพี่ตูนเข้าข้างเด็กพี่อย่างนี้ใช่ปะ She really was about to try and kill this woman. คิมไปดูเพื่อนเลยนะว่าทำอะไรฉันอีกแล้วเนี่ยพฤติกรรมต่ำๆ หุบปากไปเลย หวัน พอได้แล้ว ไม่ มันแย่งคิมไปก่อนนะ Oh, คิมเป็นคนลาออกเอง หวันไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรแบบนี้ นี่ชอบทำงานกับคนตอแหลแบบนี้ใช่ปะ ว่าไงพูดอะไร this is so messy. We really just got dropped in the middle of this, huh? No lube, nothing, just raw. คิมอยากไปมากอ่ะ คิมก็ไปเถอะ สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ Oh Lord, of course. Went viral. They're gonna have a whole press conference where they shake hands and smile. We've resolved our differences. Oh God, throwing back full bottle of wine in the car on your own, girl. Oh, that's a cute top, though. Kim กูว่ามึงลองคิดดูดีๆอีกทีนึงดีไหม มึงจะย้ายออกจากคอนโดอีหวันจริงเหรอ อีลี่ว่าอีลี่ที่ปั๊มนมมึงเนี่ย คือลวกน้ำร้อนแล้วคือยังไงต่ออะเอามาให้กู โอ๊ยอ่ะ She's pregnant or recently had a baby? กูรู้นะว่ามึงรีบมาหาอีคิมอะแต่ไม่เปลี่ยนเสื้อหน่อยเหรอ คือแบบนมน้ำนมมาช่วยหน่อยเปื้อนอะโอ๊ย กูจะเอาเวลาไหนไปเปลี่ยนเสื้อก่อนมึง ก็ตอนที่ Oh, girl, you just gonna have to change that whole shirt. Like, what? เพราะว่าตอนนี้เรื่องอีคิมกับอีหวันสำคัญสุดฮะตามนั้น ฝากมานี้กับหมอนดูแลหวันด้วยนะ คิมคงกลับไปอยู่กับแม่แล้วคงจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก ครั้งนี้มาทำไมวะ มึงกับอีหวันทะเลาะกันแรงมากเลยเหรอ ถึงขั้นที่มึงจะต้องย้ายออกจากคอนโดมันแล้วยังไปทำงานกับศัตรูที่อีหวันไม่โคตรจะเกลียดเลยอ่ะ Yeah, what's going on, girl? What is the หวันพู reason? ดจาไม่ให้เกียรติคิมเลยอะคิมทนไม่ไหวอะ เรื่องแค่นี้นะ ที่เมื่อก่อนที่มึงเกลียดกันเรื่องใหญ่กว่านี้อีกนะ เรื่องที่พบ What did her father do? Or what was done to her father? กูกับอีหมอนเข้าใจมึงนะ
แต่กูอยากให้มึงนึกถึงมิตรภาพของเราให้มากๆอ่ะ13 ปีเลยนะเว้ยคิม แล้วมึงจะทิ้งอีหวันมันไปแบบนี้จริงดิ So these are the 4 that we saw in the intro, นี่ตั้งแต่ like running around the tree. คิม I ก็ยังไม่อยู่ guess กับหวัน คิมดูแลหวันมา 5 ปีแล้วนะ 5 years. คิมแทบ They've ไม่ได้ been ใช้ชี living วิตของตัวเอ together. งเลยอะ Okay. คิมเหนื่อยอะ นี่มึงไม่ได้มีอะไรปิดบังพวกกูใช่ป่ะ คิมอยากให้หวันโฟกัสเรื่องความฝันของหวันมากกว่า หวันจะได้ตั้งใจทำความฝันของหวันได้สำเร็จ จะได้ไม่ต้องเอาเวลามาทะเลาะกับคิม ฝากหวันด้วยนะ ถ้าคิมอยากไปมากอ่ะ คิมก็ไปเถอะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีก Oh. It's just a broken bottle. Why the scream? They act like she got shot. Like, what was that? Was so over the top. They're like somebody just busted in the door. It just fell off the table. It's okay. You just get a broom and some paper towels or something. เดี๋ยวพวกกูเก็บเองถอยไปเลย ทำไมไม่ไปอีกอะไปดิ I assume she's gonna step in the glass and cut her feet. โอ๊ยคิมใจเย็นนะคิมใจเย็นนะคืออีหวัดมันเมามากดูหน้ามันสิมันไม่มีสติอะไรแล้วตอนเนี้ยอีหวัดมึงขอโทษคิมเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยอีหวัดเขาบอกว่าให้มึงขอโทษคิมเฮ้ยคิมใจเย็นก่อนคิมโอ๊ยคิม It's too late. โอ๊ยอีหวันหมดกันมิตรภาพ13 ปีของพวกเรา อีลิมึงปิดเครื่องปั๊มนมได้ปะแบบเสียงมันดังมากกูรำคาญมากเนี่ย Oh, girl, let เฮ้ her ย pump. เฮ้ยมึงก็เบาๆหน่อย We know what she's about. บีบไว้ขวดดิ กินให้หมดก่อนหวัน เมื่อกี้มึงน่าจะล้างคิมไว้ ไม่ได้ไปพูดแบบเมื่อกี้เลย ก็คิมไม่ได้อยากอยู่แล้วอะใครจะไปห้ามได้วะ แต่เมื่อกี้มึงก็พูดกับคิมแรงเกินไปนะเว้ย คิมมันบอกกู2 คนว่า มึงอะชอบพูดจาแย่ๆใส่มันตลอด นั่นก็คงดีแล้วแหละ กูไม่ได้อยากจะบังคับคิม บางทีอะการอยู่แยกกันบ้างอะ Doesn't it kind of feel like we started episode 2? อาจจะดีกว่าที่เคยเป็นมา But it's fine. It's fine. Are we gonna get a flashback though? Like a full-on, like, is this like all prologue, all flash forward? And then we're gonna go, you know, 5 years ago and then actually see everything like right now as we're transitioning? Okay, 10 years ago. Got it. วันลูกรัก เป็นยังไงวันนี้ พ่อ Her pops. หล่อไหมลูก หล่อมพระเอกในหนังเลยนะคะพ่อ ลูกสาวของพ่อเนี่ย ก็สวยเหมือนนางเอกเลยนะ พูดจาถูกต้อง พอกันเลยนะคะคุณพ่อ Oh, okay. I know this ทำไมวันนี้ actress. คุณแต่งตัวหล่อขนาดนี้คะเนี่ย ทิมเขาย้ายบ้านใหม่มาอยู่ข้างบ้านเรา ต้องแต่งตัวหล่อไปต้อนรับเขาขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่อยๆขนนะ Obviously, I know this actress. ทิมนี่เป็นไงบ้าง นี่เหนื่อยไหมเนี่ยขับรถมาฮะนิดหน่อยง่วงอะไกลไหม He's super handsome. Both of them are, but ขอบคุณเพื่อนบ้านนะ he especially. Are they? Whoa! I was just like, oh, they're just close friends, but the way she looked, they're fucking, huh? Oh my god! Yeah, why did that just kind of gag me? Oh wait, and then they were talking about other girl's father, so they were having an affair. Oh shit! So she fell in love with the daughter of her father's, you know, let's say adultery partner. Wow, okay. I'm gagged. Hold up. I was not expecting that ลูก storyline. สาวเราเองโตอย่างนี้แล้วโตเป็นสาวแล้ว Oh, bro. อ้าว เ
เอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ หวัน สวัสดีค่ะ มา มีอะไรเราช่วยบอก ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวช่วยเองมาเร็ว These fucking y'all. ได้ เดี๋ยววันช่วยไหมคะอ๋อไม่เป็นไรจ้ะงั้นหนูไปช่วยI don't know why I was not expecting that storyline, but I really was not. Like, that took me by surprise. So she's gonna see her and be like, "Oh, you're the girl from my dreams." เธอทำคนตีร่วงอะเราชื่อดาวันนะ เธอชื่ออะไรอะ Ooh, does she already know that, you know, they decided to move next? The audacity! Because they moved next door to the man that he's stepping out on his family with? That's crazy. That's next level. Now, the real question is, are they swinging? Or is this full-on affair territory? Like, is this like a weird, you know, not weird, but is this like a, you know, hey, everybody, you know, all the adults all know what's happening and they're fine with it situation? Or is it like, no, this is full-on cheating? That's the question I have, I guess. หวัน ค่ะพ่อ เค้กชิ้นเนี้ย Then again, พ่อขอ if ให้คุณบ้าง everybody นะลูก knew, แต่ว่า then I feel like ของ they ลูก would tell the นะคะคุณ kids so that หวั the น kids เขาอยากเป็น wouldn't ดา feel รา weird อยาก about กิน it. เค้กเลย มันอ้วน แม่ พ่อกับอาทิมนี่ เขาสนิทกันนานแล้วเหรอ มันถามทำไมเหรอ ไม่มีอะไรหรอกแม่ พี่เอา This is low-key the storyline everybody thought was happening in Bad Buddy. Sorry, it's because she's in Bad Buddy, but like this is a low-key the storyline everybody kind of was like, is that what's happening in Bad Buddy? ชุดลูกค้ามาใส่กันทำไม พอดีชุดใหม่ลูกค้าแก้เสร็จแล้วอ่ะผมก็เลยขอร้องสมองคนมาช่วยฟิตติ้งให้ให้กาแฟนะ ใช่ Are you? ผมรบกวนคุณเอ๋ถ่ายรูปให้เราสองคนได้ไหมครับ This is... Yeah, no, it's not a swinging situation. This is full-on an affair. Because these women are uncomfortable. They run off together? Oh, buddy. ต่อไปนี้ ผมจะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการบ้าง I mean, it'd be like, did they both run off? สมบัติทุกชิ้น ผมยกให้คุณ And just abandon? What about their children? ได้โปรดให้อิสรภาพกับรสนิยมของผมด้วย I mean, I understand wanting a divorce. That's fine. But like... You're just not gonna come back to see your children? Yeah, that'd do it. Just left them in the dust. Oh my god. งั้นเราต้องเข้มแข็ง เป็นพลังบวกให้แม่ You're allowed to feel how you feel, baby girl. This is a mess, y'all. Oh my god! This is a mess! I mean, she already saw you, girl. She knows you're awake and in there and that you're crying. She's feeling the same way you are, to be honest. Probably you're the only two who can understand how you're feeling exactly. พอพูดถึงพ่อทีไรอะนะ คิมก็จะโมโหทุกทีอะเรื่องพ่อของมึงสองคนมันก็
หนักหนาจริงๆแหละ แล้วคิมมันก็เกลียดเรื่องนี้เข้าไส้อ่ะ I mean แต่ไม่ว่ายังไงมึงก็ต้องหาวิธีพาคิมกลับมาให้ได้นะเว้ย เพราะกูรู้สึกไม่ไว้ใจเยเจสซี่อะไรนั่นเลย คิมฉลาดจะตาย คิมเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแหละ I mean, she Nah. just seems like a typical, you know, nasty, nice, nasty girl. ไปได้ดีอะ She'll be ใช่ fine. แต่ถ้ามึงไม่มีคิมอะความฝันที่มึงฝัน อาจจะไปไม่ถึงอย่างที่เจสซี่บอกก็ได้นะ Is it just about her fashion? I thought she was an actress. ว่าการที่มึงได้เป็นดาราดัง Well, ทุก to วัน be เนี้ย fair, ส่วนหนึ่งก็เพราะ looks คิม can do a lot for a ตั้งแต่เรื่อง celebrity. งานยันเรื่องส่วนตัว เพราะฉะนั้นมึงจะเสียคิมไปไม่ได้นะ Like, it's the difference between, you ใจ know, เย็นใจเย็น a character actress and, you know, this year's it girl. ไปเลยอะ สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์ I like how they're about to make out with this bread. why do we film commercials like that? ทำได้แค่บอกรักให้เธอได้ฟังในยามค่ำคืน Lovely voice. แค่กอดเธอไว้จนกว่าเราจะตื่นทำได้แค่เพียงนับเวลาเมื่อไรเราจะได้ Ooh, not the sad shower. Crying. You said we're hitting all the tropes today. ให้เธอคือฝันดีคืนหนึ่งคือฝันดีที่มันไม่มีทาง This is like middle of a มัน drama พูดจาไม่ให้ kind เลย of อะ angst right คิม now. ทนไม่ไหวอะ อยากจำทุกวินาที นี่ตั้งแต่เรียนจบมา คิมก็ย้ายมาอยู่กับหวัน คิมดูแลหวันมา 5 ปีแล้วนะ คิมแทบไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลยอะคิมเหนื่อยอะ So are they just having dreams about each other? Or are they like actually happening? Like, are they actually meeting in the dream world, you know? วันไม่อยากให้คิมไปเลยอะทำไมคิมใจร้ายกับวันแบบนี้อะวันเชื่อคิมนะ And is she having the แบบ same นี้มันดี dream? ที่สุดสำหรับวันแล้ว มันจะดีได้ยังไงอะคิม ชีวิตที่ไม่มีคิม วันไม่เคยอยู่แบบไม่มีคิมเลยทำไมคิมต้องทิ้งวันไปด้วย Does she feel like she's ที่ stagnating เห or ตุผลที่ต้อง something? ไปเหตุผลอะไรไอ้คิม Or is somebody blackmailing her? ไว้วันหนึ่งหวันจะรู้เองนะ แต่คิมอยากให้หวันรู้ไว้ว่า คิมหวังดีกับหวันเสมอนะ Oh, baby girl, it's very clear that you're in love with this woman. Best wishes, girl. I love this black, like, you know, wedding dress almost with the veil and everything. No, but really, is that dream actually happening? Are both of them seeing each other, you know? Because I thought she was going to be like dreaming her in a way that's like, I'm seeing what's happening to her in my dream. But it kind of just feels like a regular dream. ฮัลโหล แม่หนูฝากดูลูกก่อนนะ พอดีว่าหนูมีภารกิจนิดหน่อย จ้าฝากก่อนนะ จ้า She's like, I'm snooping. ได้เวลาปฏิบัติการนาราชาโรมานอฟแล้วล่ะ Not Natasha Romanoff. She said, get my Black Widow on. That's a cute dress.
ยังมีเวลาเหลืออยู่เลยอ่ะ That's a cute หา top อะไรกินก่อนแล้วกัน on เนอะ Kim, actually. Nice outfits in this show so far. ไอเรามันก็ดูหนักพวกสืบสวนเยอะใช่ไหมสิ Man. เดี๋ยวหลังจะพาลูกมาเล่นนะ ฉันไม่คิดดูแล้วอ่ะ นอกจากตำแหน่งสไตลิสต์ที่ฉันอยากให้เธอทำเนี่ย ฉันว่าฉันอยากให้เธอมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวฉันด้วยนะ เป็นไงควบ2 ตำแหน่งไหวหรือเปล่า จะได้รับค่าจ้างดับเบิลไปเลยไง ฉันยังไงก็ได้ ขอแค่เธอทำตามที่สัญญาก็พอ เรื่องคลิปอะเหรอ Blackmail. Got it. คิดอะไรวะ ขออนุญาตนะคะ คุณผู้หญิงต้องการรับอาหารเพิ่มไหมคะ เอาอะไรก็ได้ที่มันทานแล้วมันเพิ่มน้ำนมค่ะพอดีเพิ่งคลอดลูก อะไรก็ได้ค่ะ สักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ เธอกับหวานน่ะ เป็นมากกว่าเพื่อนกันใช่ไหม เราเป็นเพื่อนสนิทกัน เพื่อนสนิทเมื่อเช้าเนี่ย ฉันนั่งดูคลิปนี้ วนไปวนมาตั้งหลายรอบ ดูยังไงก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทอะดูสิ กินไอติมเปื้อนปากก็หวานมาเลียให้เนี่ยนะ Yeah. แบบนี้เหรอที่เธอเรียกว่าเพื่อน I was like, are they kissing? หวานเขาแค่แกล้งคิม But no. แกล้งลองคิดดูนะ ว่าถ้าคลิปนี้หลุดไปอะแย่เลยนะ หวานมันเพิ่งดังได้เรื่องเดียวซะด้วยสิเนาะเดี๋ยวก็ดับแล้วอะฉันเข้าใจนะว่าเดี๋ยว Threatening นี้ to เขาเอา out เล่นกัน her. แล้วเรื่องคู่หญิงๆอะแต่ลองคิดภาพดินางเอกที่ถูกปั้นมาเพื่อคู่กับพระเอก ก็ต้องจบลง ไหนจะทั้งงานโฆษณา อีเวนต์ ถ่ายแบบกับพระเอกที่เล่นคู่กับหวานก็ต้องโทนถอนหมดอีกไม่งี้ก็ซึมเศร้าแทนหวานแล้วเนี่ย Yeah, because for some reason, some people think that if you're queer, you can only play queer roles and et cetera, or whatever. Like, and it's also, I mean, part of it is because of the parasocial way people, like, think of actors and actresses and stars in general. Like, they think, whatever, I don't know, that these two who are playing roles in a show or a movie are an actual couple, and if they are like, it's the reason some people, for whatever reason, some fans like are less enthused when one or both of the actors are dating somebody else or married or something for whatever fucking reason. Like, it's like it's acting. They're not really dating in this show. Chill out. เพราะฉะนั้นเธอห้ามปล่อยคลิปนี้เด็ดขาดนะ หวานจะรู้ไหมเนี่ยว่าเธออะเสียสละเพื่อหวานขนาดไหนเนี่ยที่ฉันดีใจเลยนะเนี่ยที่แย่งเธอมาจากหวานได้แถมยังทำให้หวานประสาทเสียอีกอะ ว่าแล้วว่าไอ้คิมต้องทำเพื่ออยู่แน่เลย Why say that out loud, ขอ man? ร้องล่ะ เธอลบคลิปเธอนะ I mean, there's no guarantee that that's the last copy that she ฉันขอ has. เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อว่าหวานมันจะทำพฤติกรรมอะไรแย่ๆใส่ฉันอีกอะคลิปเนี้ยได้ไวรัลแน่เช็คบินด้วยค่ะเรียบร้อยนะคะ ไปทำงานกันดีกว่าจ้ะ Honestly, she should just announce that she's a lesbian. Take the wind right out of her sails. เอ้า โอ๊ยแบตหมดอีก โอ๊ยตายโอ๊ยแต่ยังไงไม่ได้ วันนี้ต้องคุยกับอีคิมให้รู้เรื่องไหนๆก็ฝากแม่เลี้ยงลูกแล้วพี่คะเช็คบิลเลยค่ะ เช็คบิลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สแกนจ่ายนะคะ โอ๊ยแบตหมดอีก ยังไงรบกวนขอยืมใส่ชาร์จหน่อยนะคะ สักครู่นะคะ โอ๊ย A lot happening to this woman today. เจสซี่ เดี๋ยวคิมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ งั้นเดี๋ยวเจอข้างบนนะ Ooh, she caught up with him though. โทษนะคะ นี่คุณเป็นใครเนี่ย หนูเอง เอ้ามาลี So let's talk about this blackmail that's happening. มาได้ไงเนี่ยมาลีมีเรื่องอะไรหรือเปล่า มีคิม ทำไมมึงถึงทำเพื่ออีหวัดขนาดนี้
นี่มารีพูดเรื่องอะไรอ่ะ กูได้ยินที่มึงคุยกับเจสซี่ทุกอย่าง มารีแอบฟังคิมคุยกับเจสซี่เหรอ ใช่ คิม มึงทำแบบนี้ทำไมวะ ถ้ายิ่งมึงยอมอะแล้วเจสซี่มันถือไพ่เหนือกว่า มันจะโขกสับมึงยังไงก็ได้ ก็เพราะว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าไง คิมก็เลยไม่มีทางเลือกอ่ะ แต่กูคิดว่าถ้ามึงบอกอีหวัน Yeah, you should just tell her the ไม่ truth. ได้นะมารีถ้าวันรู้แล้วมาทะเลาะกับเจสซี่อ่ะ That's true. Jessie She, Jessie she, she's ready to put a plastic bag over her head just for being mean to her on stage in the ต้องมา interview. ลงคลิป เอาไหม คิมก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่มารีคิดว่าเจสซี่เขาจะเก็บคลิปไว้แค่ในมือถือเหรอ That's what I'm saying. There is no guarantee. That's the only clip. คิมอยากเห็นหวันประสบความสำเร็จนะมารีการที่หวันได้เล่นหนังฮอลลีวูดอ่ะ มันเป็นความฝันของหวันเลยนะ Mm. แล้วถ้าสิ่งที่คิมทำอยู่ตอนนี้มันช่วยให้ความฝันของหวันสำเร็จได้อ่ะ คิมก็จะดีใจมากๆ คิมไม่อยากให้หวันแพ้เจสซี่เราต้องออกจากวงการอ่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นนะ หวันคงผิดหวังมากๆอ่ะ Does she still have to go to the bathroom? Like, แล้วมึงคิดว่า มึงต้องอยู่ช่วยเจสซี่เนี่ยไปถึงเมื่อไหร่ ก็จนกว่าหวันจะ girl, ได้ that could be like 10, 15, 20 years from คิม now. ตั้งแต่โตมาเนี่ย มึงเคยทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างไหม นอกจากทำเพื่ออีหวัน ฮะ มารีไม่ต้องเป็นห่วงนะ ลองคิดในแง่ดีสิ การที่คิมได้อยู่ใกล้กับศัตรูหวันมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเผื่อว่าเจสซี่คิดจะทำอะไรไม่ดีกับหวันอะคิมจะได้เป็นคนแรกที่รู้ Okay. แล้วก็จะได้คอยระวังหลัง Gonna ห do วันได้ some ทันด้วย spy work. Little Natasha Romanoff action for herself. แบบนี้มันดีที่สุดเล่า โอเคแล้วป่ะมึง ขอบคุณนะมารี ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้คิมว่ามารีกลับบ้านก่อนเถอะ เอ้า มึงไล่กูเหรอ You leaking? ลูกมารีน่าจะหิวแล้วอะ โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก กูฝากลูกกับแม่กูละ แต่ว่า น้ำนมไหลอะ ว้ายว้ายตายแล้วว้ายไหลนานแล้วยัง เอ้าแล้วทำไมมึงเพิ่งมาบอก ใครเห็นไหมเนี่ย เอาติดอีกว้าย คนเรา Oh, already on part 4, y'all. All right. Dream GL T-shirt มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Shopee All right. Did she go home? คุณหวัน แล้วแม่ล่ะคะ อยู่ด้านในค่ะ How you doing, Mama? She's so beautiful. This mother. หวัน Just magnificent. My God. My God. Listen, you know I love an older woman. นั่งกินคนเดียวแบบเนี้ยไม่เหงาเหรอแม่ I don't even know what they ก็เหงา saying. นะ แต่แม่ก็จะ Hold on, let me actually pay attention. คนเราเนี่ย
ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้เป็นนะลูก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตหรอก Oof. I mean, she's not wrong. Like, you have to be okay living with yourself. หวันอยากทำให้ได้เหมือนแม่บ้าง แล้ววันนี้มาหาแม่ได้เนี่ย ไม่มีงานหรอ หวันเหงาอะแม่ อยู่คนเดียวก็นอนไม่ค่อยหลับ นี่ต้องกินยาตลอดเลยเนี่ย ขอกลับบ้านมาอยู่ด้วยสักพักนะ หวัน ไปหาป้าหมอไหม อุตส่าห์ดีขึ้นตั้งนานแล้วอะนี่หวันต้องกลับไปพึ่งป้าหมออีกแล้วเหรอ ที่แม่สตรองได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าป้าหมอเลยนะแต่แม่ก็เชื่อว่าหวันก็จะดีขึ้นเหมือนกันแล้วนี่กินอะไรมาหรือยังให้แม่สั่งอะไร So has she been seeing a therapist just for, you know, help after everything that happened with her father, or and then the dreams started happening? Or was it before all of the stuff with her father and it was because of the dreams when she was younger? Like there's some I just want to know when the dreams started. Like were they before the other girl moved across away from them? Ooh. Maybe not as, you know, all together as one would think. Maybe. Maybe. Oh yeah, she went back home. So did she. Oh yeah, I forgot she said that she was gonna go. Oh no, this is a different house. Never mind. So she sold the house and then moved to another place. I was thinking that because I was like, that house seems larger on the inside than it looked on the outside to me in the flashbacks. It's because it's a different house. Got it.งานก็เสร็จตั้งนานแล้วอ่ะนี่ยังค้างจ่ายแบบนี้อีกคือเอกก็ไม่มีเงินมาจ่ายค่าลูกจ้างรายวันนะสิคะอย่างเงี้ยเขาต้องกินต้องใช้นะคะช่วยรีบหน่อยค่ะค่ะอ๋อคิมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยลูกคิมกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ไม่เห็นเจอแม่เลย อ๋อพอดีเมื่อคืนแม่ทำงานเสร็จดึกก็เลยนอนที่โรงแรมต่อ So is she also like a designer or a stylist as well? ไม่มีอะไรหรอกจ้ะนี่ก็เหลือแค่คอนเฟิร์มวันที่เสร็จโครงสร้างที่โรงแรมแล้วก็ซื้อดอกไม้นิดหน่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรให้ช่วยหรอก Mama looks great too. Like these mothers. Hold up. And them green, them mint pants. Like, ooh, she look good. Wait. คิมไม่ได้ทำงานให้หวานแล้วนะแม่ นี่ไงแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเวลาทำงานร่วมกันมันก็ต้องมีทะเลาะกันแบบนี้แหละเอาเป็นว่ารอให้ใจเย็นทั้งคู่แล้วค่อยกลับมาคุยกันดีกว่าไหม Yeah, working with and for friends or family. ตอนนี้คิมอยากพัก And go real left. แล้วงานแม่เป็นยังไงบ้าง Of course, the reason it went left for them is because of blackmail from an outside party, but you know what I mean. เดี๋ยวนี้มันมี wedding studio เล็กๆทำโปรโมชั่นแต่ราคากันเยอะแยะมากมายเลยแล้วสตูดิโอของเราเนี่ยมันก็โดนกันไปหมดช่างมันเถอะ So she's like a wedding planner? ดีขึ้นเองแหละแม่ว่าคิม Or does she design clothes for คิมจะได้มีเว specifically ลา for ดูแลตัวเอง weddings? แล้วก็มีเวลาหาแฟนไง
เดี๋ยวถึงเวลาก็มีเองแหละแม่ รีบๆหน่อยก็ดีนะ อะไรก็ไม่แน่นอน แม่เองเนี่ยก็อยากจะให้มีคน Interesting. เนี่ย Interesting. They were complete opposite because obviously the other mother was like, you need to learn how to live alone, how to be alone. Life is loneliness, you know, etc., etc. Whereas she's like, I want you to find somebody, you know. มาดูแลคิม แล้วก็ให้คิมเนี่ยมาดูแลกิจการแทนแม่ ทำไมแม่พูดแปลก ก็แม่จัดเวดดิ้งให้คนอื่นมาอย่างดี แม่ก็อยากจัดงานสวยๆให้ลูกสาวของแม่บ้าง Yeah. อย่านานเกินจนแม่ตายไปซะก่อน ๆโอ้โหแม่ คิมไม่ต้องมีแฟนก็ได้ คิมอยู่กับแม่แบบเนี้ยแหละ สบายใจจะตาย จ้ะ แม่ น้ำมนต์เขาจะขายบ้านเหรอ ก็ไม่มีคนมาอยู่เลยนะ So they, แล้วก็ okay. หวานเองก็ไปอยู่คอนโด ส่วนน้ำมนต์ก็ไปอยู่บ้านแม่ แม่ว่าเขาคงไม่อยากกลับมาในบรรยากาศเก่าๆความรู้สึกเดิม Yeah, I can see that. Okay, so they still own the place, but they're selling it now. ๆถ้าแม่เลือกได้อะแม่ก็คงตัดสินใจเหมือนเขาเนี่ยแหละ Sorry, are they saying Mon like, you know, Mon the title? Or are they saying, or is that her name? I think they're saying the title. Like, which would make sense because their family is it's super rich. Like, that they would be nobility. So did she like, did the mother leave, you know, her mother's, you know, place when she got married and, you know, went to this smaller house? Like she was, you know, marrying for love, and then the guy ended up แต่ leaving มัน her. คนละทางกับบ้านเจสซี่เลยนะ So she had to go back ไว้ทำงาน home. เสร็จแล้วค่อยแวะไปเอากระเป๋าได้ไหม ฉันก็ตื่นให้มันเช้าๆสิ ถ้าไม่ทำอะรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวัน แค่นี้นะ หมอเรียกไปเลเซอร์ละ Not just sending her this picture. Like, what the hell is wrong with this one? She's terrible. Like, I mean, I knew that when she was threatening to out these girls, but like, she's even more terrible. Just like, what, constantly sending her the picture? Like, don't forget, I got this over you. At the window, she used to look out and see her across the way. จริงอย่างที่แม่พูด กลับมาที่เดิม ก็นึกถึงแต่เรื่องเดิม Yeah. Oh, this bird. The shadow puppets? Is that what they used to do? Or is this like some kind of, you know, did they used to do that for each other? Or is this some kind of interpretive? Is that what she started doing? Is doing shadow puppets for her? To see? No. Just inexplicably shadow puppets. Got it. All right. That was episode 1 of My Marvelous Dream Is You. So, what do we think about this series? It was interesting. It was an interesting first episode. Like, they absolutely dropped us in the middle of an active storyline and an active relationship, which was an interesting choice. It took me a little while to kind of get used to it. I'm not saying I'm opposed to that kind of structure for a story. It's just,
I guess I just wasn't expecting it. At least based off of the one sentence premise that I read on my drama list, you know. Interesting. Okay, so we have obviously these two characters who have known each other since they were young. I'm gonna say in high school, 10 years ago. Let's assume they're about 20, 25. So they would have been, I'd say probably closer to 25. So they were probably like 14, 15 when they first met. Seemingly. Now, the thing that's a little murky is, okay, is she really dreaming of her? Like, literally, they can see each other in their dreams? Or is this, like, metaphorical? Because the synopsis made it seem like it was, like, fantasy, like she was having dreams of this other person, and then she met her in real life. That's the premise. And so far, it doesn't seem like that. But we might just get some flashbacks to when she was younger. Because it feels like, at least the way it opened, it feels like she's saying that she used to dream about her when she was younger. And then she met her. That kind of thing. So we might get some flashbacks to before they met there out in the, you know, front porch or whatever. In the, I don't know, the driveway. And see that actually she's been dreaming about her long before that. So we'll see. I tell you what, the biggest plot twist, the biggest gag was the two dads like actually being together, having a whole affair. I was like, wait, what? At first they like hugged and I didn't think anything of it. Like, and then I was like, then it went on a little long and I was like, vibes. And then they showed her looking at the hand and I was like, oh my god, okay. Yeah. Woo. And then we're seeing kind of the aftermath of them just running off together and like seemingly completely abandoning their family, which is like, oh my god. Like, you do have children. Like, jeez. So I wonder if we're gonna meet the dads again. Like, obviously it's been 10 years, but and that doesn't mean we can't bring them back into the narrative later on in the series and have some kind of resolution or catharsis moment or something. I don't know. To that experience. Because it's obviously impacted both of them so much. Their families, their mothers, them, like the way that they relate to each other. Like, it's obviously had major impact on them. So it would be fitting to return to that storyline and, I don't know, get some kind of closure or something for it. So I guess we'll see. Yeah, no, so far, pretty good. It was a little slow. The first episode was a little slow. Didn't it feel a little slow to you guys? Like, lots of, like, long pauses and just reflective thinking. And because we also combine that with the fact that the story feels like we were dropped in episode 6 of a show, rather than episode 1, it made it kind of those two things combined kind of gave it a little bit of a, you know, it made it a little difficult for us to find our footing, I think. But they, you know, I'm here for a slow rollout of information and revealing of characters, etc. So, you know, we'll see. Now, this whole storyline with her and this rival actress, oh my god, when she threw the plastic bag over this girl's head and was low-key about to strangle her, I was like, oh my god. Yeah, she would absolutely flip out if she found out that the reason that she decided to quit and the reason that Kim decided to quit and go work for Jesse was because she was blackmailing her. Like, oof, that's not gonna go over well. But yeah, I think the only way that you could possibly make this work is if you just do an announcement. Just like, listen, I'm gonna tell you guys something. Just do a whole press conference and, you know, I don't know, just reveal, you know,
that you're in fact a lesbian, rather than having it be exposed by a tabloid. It coming direct from you is probably a bit better. I mean, she could just do a series of like interviews or something, and you know, in the final interview, do one with like I don't know, LGBT queer magazine, something like that, Queer Channel. Not a magazine, because who reads magazines in this day and age? But you know what I mean. Like, but yeah, she could do something like that. And then in that one, that last series, you know, of the series of interviews, you know, talk about the fact that she's queer as well. Yeah, something like that. I mean, she would probably have to discuss it with her agency or something. And she probably would still lose roles or lose endorsements and things like that, but she might be able to pick other ones up, you know? If she plays it right, you know? If she plays it right. But it's hard. It's hard to navigate that kind of situation. And so, you know, I understand why Kim thinks there's no hope and that she has to, you know, like she has to make this sacrifice so that Juan can, you know, accomplish her dream. Because it would be, in today's society, yeah, it still would be it's better than it was, you know, 15 years ago, 20 years ago, etc. But it still would be kind of a roadblock for her. Especially if her ultimate goal is to go into Hollywood. Hit or miss on whether or not it'll be an issue. It depends. It depends. Again, you have to play your cards right and it'll be fine. But, yeah, no, this is a pretty good episode. It's a bit slow. You know, this is the kind of show, I'm going to be honest, this is the kind of show that I would probably prefer to binge. It feels like the kind of show I would prefer to binge. So I actually might, we'll see. I might hold off on releasing these until there's a few more episodes out. And then, like, you know, watch like 2 at a time. 2 episodes at a time, I mean. Because it feels like the kind of story that actually would be better if I could see, like, the complete whole in one sitting rather than in episode by episode, week by week. So, we'll see. All right. I think I've said everything I want to say. I don't have too much to talk about in terms of the side characters. I mean, they were there. I mean, we got to know them. We got, you know, we were introduced to them. We don't get too much of, you know, their side storylines, other than, you know, the one girl who obviously just had a baby, and the director, or manager or whatever. I'm not sure, either director or manager, who Juan is working for. I think she works at she must work at the agency. Yeah. So, yeah. But other than that, we didn't have too much of the side characters. We got, I think, more of the two mothers and their state of mind, both during and after the affair. Oof. That affair gagged me. I think that was the highlight of the episode because it was like so bonkers. Like the fact that he moved next door to the man he was cheating with is kind of wild. Like that's wildin'. Like the audacity. Like I can't even. Like that's so bold. Oh my god, yeah, that was definitely the highlight of the episode. It just came out of nowhere and blindsided me. Alright, we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon, I think probably for full length, because I'm not sure if I'm going to be able to put all of this up on YouTube. I'll try, but we'll see. Unlike GMM TV, I don't have like a link or anything that I can, you know, put episodes to and then get approved for YouTube release. So we'll have to see. So if I have to cut it down, then I will. And you can find uncut over on my Patreon.
along with other shows that I'm doing. I just recently finished putting up all of Chaser Game W. So that's all up there. That is not going on YouTube. That is a Japanese drama. So it's staying over on my Patreon. I'm also working my way through Wheel of Time. I know there's queer characters in that, and one of them is a main character. She's, you know, the main character outside of, you know, obviously Rand and the other MS Fielders, but it's not GL, you know. But if you're interested in, like, you know, fantasy with, you know, really queer friendly characters and stuff like that in a queer friendly world, then, you know, check out Wheel of Time. So, but it's not the main focus of it. So, unlike a GL, which is usually just a romance with other stuff around it, you know. So I recently finished my rewatch. Well, I've watched all of season 1 and season 2, but I've recently uploaded my rewatch of season 1 onto my Patreon, and I will be working on season 2, which is a fresh first watch soon. So I've already watched it and filmed it, but I have to edit and stuff. So and I'm working on moving. So those are all being worked on. I'm filming some other stuff. Like there's a whole thing over there. So, and I will be posting a lot more up there as soon as possible. When it comes to other GLs though, I have to watch Blank soon. I think there's a season 2. So I'll probably watch all of season 1, and then I don't know when season 2 is going to start, but probably I'll release them once season 2 is about to start, so I can watch them kind of all together and combine them all together in one package. So now I think season 2 is going to be either this month or next month, something like that. We'll see. All right. And I have a few other things that I'm watching. So in terms of BL, I'm going to be watching Osan's Love Returns, the second, or I guess third season of that series. Yeah, I'll be watching that. So if you're interested in that, check it out. So, all right. I'll see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.